Attaḥiyatu lillah, zzakiyatu lillah. A Ṛebbi rzeqni, a Ṛebbi rzeqni, a Ṛebbi efk-iyi-d, a Ṛebbi efk-iyi-d, a Ṛebbi efk-iyi-d, a Ṛebbi efk-iyi-d, ax a ccix, ax, a Ṛebbi efk-iyi-d, ax a ccix, a Ṛebbi efk-iyi-d, ax a ccix, ax a ccix, dɛu-yi-d, ax a ccix, ax a ccix, 20000, ax a ccix, 20000, dɛu-yi-d, dɛu-yi-d ad d-yefk Ṛebbi. A Ṛebbi efk-iyi-d, a Ṛebbi. Acu txeddmeḍ akka, a Ḥemza Aberkan? Acu? Acu? Amek acu? Ad dɛuɣ i Ṛebbi ad yi-d-yefk. Acu ara k-d-yernu Ṛebbi? Yefka-yi-d kullec. Acu k-ixuṣṣen tura keččini? Imeẓẓuɣen, anzaren-ik, ahan, ccɣel uparapluwi. U tifednan-ik, wellah ma bezgent ma yekkat ugeffur. Acu ara k-d-yernu imeẓẓuɣen? Keččini, ẓriḍ, tselleḍ, nnda mi ara tekkat tselleḍ-as. Acu tebɣiḍ nniḍen? Allen-ik tettwaliḍ à 40 kilomètres deffir wedrar tettwaliḍ. D acu nniḍen? Acu, efk-iyi-d, efk-iyi-d, efk-iyi-d. Acu i k-d-yefk nniḍen? D acu ara k-d-yefk? D acu? Ah, ifka-yak-d acrur, ifka-yak-d akerkur, ifka-yak-d ifassen, iɣallen, iqejjiren. À 45 i tettlusuḍ a ddin Ṛebbi-inek, ah. Acḥal ternuḍ? Acḥal ternuḍ? Ifka-yak-d kullec. Iwacu tettruẓeḍ aqerruy-is i Ṛebbi? Efk-iyi-d, efk-iyi-d, efk-iyi-d. Ifka-yak-d tamurt d tapupaḥt. Tamurt d tapupaḥt. I ccetwa, adfel. Ah, i tefsut, ijeǧǧigen. Ṭṭjur. Lfakya. Ulac d acu k-ittxaṣṣan di tmurt. Aman llan. Ad kečč kan i yewwet Ṛebbi. Tefkiḍ-tt i iɛerbuben. Ulac d acu k-ixuṣṣen. I tesɛiḍ anebdu lexrif. Aya mi ara terẓeḍ tanalt tameddit, ad teqqimeḍ i tili. Ah, yečča lmal, yefreḥ bab-is. Acu ara k-d-yefk? A Ṛebbi efk-iyi-d, a Ṛebbi efk-iyi-d, a Ṛebbi efk-iyi-d. Ad k-d-yefk lviza. Lviza, d aya. Lviza d Ṛebbi i k-t-id-yefkan. A lviza yeshel. A lukan ad tettixreḍ, ur teqqareḍ ara je suis algérien. Ad tuɣaleḍ d aqbayli. Ad tesɛuḍ tamurt-ik, truḥeḍ anda k-yeɛǧeb, yerna ad tiliḍ fier. Ad teẓriḍ belli nettsetḥi s le passeport algérien. Mi ara ɣ-d-iḥbes wabɛaḍ ad d-yini, vos papiers, monsieur, ouais. Tu t'appelles comment? Ahmedou. Ah, vous êtes arabe? Non, non, je suis kabyle. Ah, vous êtes algérien? Ah, non, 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 non. Le passeport algérien. Lekwaɣeḍ algérien. Date de naissance algérien. Bon, vous n'êtes pas arabe, vous êtes kabyle, mais vous êtes algérien quand même. Ad tsetḥiɣ, ad tsetḥiɣ. Wellah ar tsetḥiɣ. Wa ḥeqq Ṛebbi ar tsetḥiɣ. Wellah ar ɛeddaɣ en justice ɣef ḥerqeɣ afeu rouge, refusiɣ ad xellṣeɣ, ɛeddaɣ en justice. Aberkan Ḥmaddu, a sidi, fkan-iyi-d la date de naissance, neɛs swaswa. Din, Lqahratu, Friḥatu, ɣir Buswlatu, amek akken akk tura s taɛrabt akk-nni, imerkin akk, netta yeɣra-ten-id akkenni, Kaɣa, Kafɣa, Bɣerḍa, ur ssinen ad d-inin H. Bon, maɛlic, a sidi, akkenni, nekk, algérien, non, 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 je suis pas algérien. Yenna-yi, comment ça, vous êtes pas algérien? Comment ça, vous mentez? Nniɣ-as, non, c'est les papiers qui mentent. Nniɣ-as, nekkini, nniɣ-as, d lekwaɣeḍ-nni i yeskiddiben, mačči d nekk. Wellah ar d lekwaɣeḍ-nni i yeskaddben. Nniɣ-as, je suis pas algérien, je suis kabyle. Ad ttaḍsan akk dinna, ad semḥen-iyi 135 euros d'amende. Axxam iqewqawen. Wellah, ad yi-semḥen. Aḥeqq Ṛebbi ad yi-semḥen. 135 euros neɣ 90 euros, neɣ ma cfiɣ acḥal akka. De toute façon, semḥen-iyi-ten. Ih, ad twalaḍ, ma tiliḍ d aqbayli, ulac, winnat. Voilà. Keččini, a Ṛebbi efk-iyi-d, a Ṛebbi efk-iyi-d, a Ṛebbi efk-iyi-d. Ruḥ ad texdem. Ruḥ efk-iyi-d kullec. Ifassen, iḍarren. Acu nniḍen? Acrur, akerkur. D acu tebɣiḍ nniḍen? Efk-iyi-d kullec. Ruḥ ad tzewǧeḍ, iḥreq ddin. A Ṛebbi-inek ay aqbayli. Tanemmirt-nwen.